အဲ့တော့အခုဆရာသင်ပေးမယ့်သင်ခန်းစာက Multi Cast Source Discovery Protocol MSDP အကြောင်းကိုသင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီ MSDP နဲ့ပတ်သက်ပြီးမပြောခင်မှာ Zero Anycast Concept ကိုအရင်စပြီးတော့ရှင်းပြပေးပါမယ်။ဟော Anycast Zero Topic မှာ Unicast, Multicast, Broadcast နောက်တစ်ခုကတော့ Anycast နော်ဒီ Anycast အဲ့ Anycast ကသူ့ရဲ့ပုံစံဘယ်လိုလဲဆိုတော့same address ဆိုတာဆိုတော့တူညီတဲ့ IP address ကိုပြောတာเนาะတူညီတဲ့ IP address ကိုဆိုတော့ပေးတာမှာโอเคအဲ့တော့ဘာမှပေးမှာလဲဆိုတော့ multiple device เนาะလား device တစ်ခုချင်းစီမှာတူညီတဲ့ IP address တွေကိုဆိုတော့အသုံးပြုပြီးအသုံးပြုမှာတော့ assign ချတာမှာအဲ့တော့အဲ့ခါကျရင် anycast ကဘယ်လိုသွားမလဲဆိုတော့ anycast ရဲ့သဘောတရားအရင်ဆုံးသူရှာတဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒီတူညီတဲ့ IP address ပေးထားတဲ့ device တွေကိုသူရှာတဲ့ခါမှာအရင်ဆုံးသူက near address သူနဲ့အနီးဆုံးဖြစ်တဲ့ device ကိုသူကသွားမှာပေါ့နော် Okay အဲ့တော့ဒီမှာရှိတဲ့နော်စာကြောင်းနှစ်ကြောင်းရဲ့အထိပ္ပယ်လေးကိုဆရာစပြီးတော့ပြောပြမယ်နော်ဒီမှာ set topology လေးဖော်ပြပေးတာပါလေအဲ့တော့ဒီမှာ computer လေးတစ်လုံးရှိမယ်နော် PC အော်ဒီမှာ router 1ဒီမှာတော့ router 2နဲ့3ဒါ router 4 5 6ပေါ့เนาะနောက်ဒီညမှာ PC လည်းဖြစ်နိုင်တယ် router လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာ server A B C ဆိုပြီး server 3လုံးရှိတယ်အဲ့ server 3လုံးမှာပေးထားတဲ့ IP က server A ကလည်း10.10.10ပဲ server B က10.10.10 server C က10.10.10ဒီလို IP address ပေးထားတယ်နောက်သူ router 1 router 2 router 3 router 4 5 6ပေါ့ဒီ router တွေနော် router 1ကလည်းဒီ network ကို override လုပ်မှာပေါ့เนาะ10 network ပေါ့ router 3လည်း10 network override လုပ်မှာ router 6ကလည်းဒီ10 network ကို override လုပ်အဲ့တော့ဒီခါမှာဒီကွန်ပျူတာလေးရင်ဆိုပင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ပင်း 10.10.10 ကိုဆိုပင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုသွားမလဲ traffic ကโอเคဒေတာဘောဆို router 1ကိုပဲသွားလိုက်မယ်ဘာ router တစ်လုံးပဲလေဒီမှာ cost နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ shortcut เนาะအနည်းဆုံးလမ်းကြောင်းပဲโอเคဒါဆိုဒီ server 1 fail ဖြစ်သွားပြီ down သွားပြီနော်တနည်းပြောဒီ network မရှိတော့ဘူးနော်ဒီညာဒီ network down သွားပြီဆိုရင်ဒါဆိုဘယ်လိုသွားမလဲလမ်းကြောင်းอ่ะโอเคလမ်းကြောင်းနံပါတ် router 2 router 3ကိုဖြတ်မယ်โอเคဒီကိုသွားမယ်ဒါဆိုရင် again ဒီမှာရှိတဲ့ network down သွားမယ်ဆိုရင်ဒါဆိုထပ်သွားမှာ server C ပေါ့โอเคဒါ anycast ရဲ့သဘောတရားပဲโอเคဒါဆို anycast ဒီဘာထောက်ပံ့နိုင်လဲတူညီတဲ့ IP address ကိုပဲအသုံးပြုပြီးတော့နော်လားတစ်ခုထပ်ပို့တဲ့ device တွေမှာဆက်သတ်မှတ်လို့ရတယ်နော်ဒါ anycast ရဲ့သဘောတရားသွားတဲ့ခါမှာဘယ်လိုသွားမှာလဲ near address အနည်းဆုံး device ကိုသွားမှာ traffic ကပေါ့နော် okay အဲ့ဒါလေးဆက်ဥမာပြမလို့ဆက်မှာဒီမှာဆရာနော်တစ်ခုတင်မဲ့ဒီ lab address ဒီ software topology တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာဆရာ OSPF ထည့်မှာပေါ့နော်ဒီ topology တစ်ခုလုံးမှာဆရာ OSPF run ရတယ်IG protocol OSPF ကိုဆရာ run ရတဲ့ area 0 နဲ့ချိန်ထားတယ်။ချိန်ထားနေမှာဆက် router 2မှာ loopback 1မှာ 3.3.3 network ကိုလည်းဆရာ average လုပ်ထားတယ်။အဲ့တော့အဲ့လိုပဲ router 3မှာလည်းဒီ 3.3.3 IP ကိုပဲဆရာထပ်ပြီးတော့ average လုပ်ထားတယ်။ Okay ။ဒါဆိုရင်ဆရာတူညီတဲ့ IP ကို device နှစ်ခုမှာဆရာပေါက်ထားတယ်။ average လုပ်ထားတယ်။ဒါဆို PC 1အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆရာ PC 1အနေနဲ့ပေးမယ်ဆိုရင် PC 1ဒီသူရဲ့เนาะပင်းနာမည်ဖြစ် traces ပေါ့เนาะ traces လိုက်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီ PC 1သွားမယ်သွားမှာဒီ 3.3 ကိုရောက်ဖို့အတွက်ကဒေတာဘောက် router 4 router 2က 3.3 ကိုပဲသွားမယ်ဒီဘက်ကိုမလာဘူးပေါ့ဒါဆို PC 2နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလဲ PC 2ဒီဟာလာသူက near address လीနော် near address ဆိုတော့ PC 2နဲ့ကြည့်သူရဲ့ near address က router 5ကနေ router 3ပေါ့ဒီကိုပဲလာမှာလဲเนาะဒါသူနဲ့ဆိုရင်ဒါဝေးသွားပြီလीဒါအနည်းဆုံးလမ်းနီးဆက်ဆုံးသွားမှာโอเคဒါ anycast ရဲ့သဘောတရားဟောဆရာခု PC 1နေလမ်းပြီးတော့ပင်ပြမယ်เนาะပင် traces လေးလိုက်ပြမယ်ပင် 3.3.3.3 โอเค DICV trace of 3.3.3.3 ဒါဆိုရင် 11.254.10.009 โอเค10.009ဒီကိုရောက်ပါပြီဒါဆိုရင် case ဆရာ PC 2ဆိုရင် PC 2
is the 2 1 is a pin jam. Okay, 3 0 3 0 3 0 3. Okay, so 2 need it. I've been not cool, no, 2 need it. No one knows. Yeah, Martin, the device, my assigned child, all right, who's a pin jarret, pin twisters like that. 3 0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 
time with high validity. High validity suraga disaba the long down dole. No la seru puni de dida piamatoa bajone seru pule trabiga disaba machine not her sabar kuzio data toanine. Okay, the high validity book. Oh, I see let up an eh? A high validity to work on a issue. Okay, I see let up an eh? Nabi, Matik Anikasma, Bata Topane, IPv4, IPv6, Tunida Drasco, Atombu Luyare, no, a sign Chalu Yare, Bido, Avarice Lelulu, Yavare. Oh, Anikaska Blue, Tomless Solution, no, send to anyone based on shorter pass. Okay, Atuzon, Nanjang, Bohani, Toma Pipare, no, Ala, Mimine, Anisa so, device you, Atuzon Lanyani. Shorter pass caro, Patuba Mutilesuro, Kotone, IG Proco, Tamu and PGP, Tipo Mutibido, shorter pass caro, not Rupoma Mutileme. Okay, that's me. Saru Anikas Api, Tapido, Piomano, Anikas Api, that's me. Anikas concept Gunale Melusa Yusamano, who Anikas Api, Tapiome. Anikas Api, Api, so a random point out of Piora. Saru Matikas routing protocol. Pema, pin, spam on a dance mode, no, sell spam on gutone kamata, api lubili, run up point. Hala. Or api gani matasin, da share tree utisabilo, no, lanyonia, matikas trapitu, pujara surano, or seru api lure, or any gas apia, bahosu razo serwa, apia, talon tap pure, run up point out of serwa tarum. Or doesn't api utalon, talon tetama moto. Talon tap pure api sarutama. Solujinaga, randapu pointata nalon, a nezon, nalon, tamui, tonon, lilom, diluripianine. Nola, or apia, I'm be a lesser rod to do webbido mali. Randapu pine lome, I'm be a nola, route out the kumale, TIP, not out the lone, TIP, a team user rod. No, loto, a ton bureau, mavano, api. But as in any case, api, tone kama. Seru, tapi ni ada biaya ni mahve. No, halah APU, alaluk silu yare, alaluk kainu yare. Ani kas API. No, halah agai API telung dahong tuale, betul nama si bau. Nauta anisa song API silu, tapi lo tualu yare. Okay, elok bahaya le seru tadi dah eshiwo, high velocity le yawabi. No, ani kas API. Okay, elok ani kas API ne tuare kama. No, seru. Aku tene me tengah zara dah mati kasu discovery protocol. No, ala di MSDP ka dunia dua belas lama so saya di any kas api ne dua belas lama. No, di MSDP sura. No, ala saya aku cai me tengah zara left kara dah any kas api. No, betul tomu lule mati kasu discovery protocol tomu lule. No, di dua tomu. Kami elsa cime no any kas api seru bayar le. Api telung termaka rendah pun pada telung termaka telung yare esil le yame. Tama feyo bawa no. Tama low balance tarik bawa yame. No nezong seru api nalong nalong ter seru jinat terpianat he atau calu yabare. Okay api telung down dale ni sesong api u tertualu yare. Okay. Lo tiro terkusi daga rendah pun pada tarik alam ha. No lah tu ni de di matikas. No lah, matikas domain mak. No, kau ye di matikas domain ni mah. Share the same IP address. Okay, tu ni de IP address ku share lebih do. No lah, mimi ye matikas
domain name ma di apidia shi ya me na da so shi shi ta mya ap dai ye rendezvous point ip de ga ba phet phu lo me tu phu lo me no tu wa me di ip tu ni de ip ta khu ko share lo pi lo ma multicast di domain name ma no ap de ko sa lo a la lo khai ma no di to ja ma sa lo rendezvous point router dai ma ta mat me ip de ya a tu tu be sa lo ta mat ja lo ma pi lo pin join message prompt message dia le no ပုံမှန်တိုင်းပဲဗောနော်ဒါ source registration လောက်ကြမယ်နော်ဒါ register လောက်အောင်ပါပဲเนาะ okay အဲ့တော့ပို့တဲ့ခါမှာ message တွေကပို့တဲ့ခါမှာဗောနော်ဒီ pin join message တွေ prompt message တွေပို့တဲ့ခါမှာဘယ်လိုပို့မလဲဆိုရင်မိမိရဲ့เนาะအနီးဆက်ဆုံးဗောနော်ဟာလာမိမိနဲ့အနီးဆက်ဆုံး rendezvous point router C ကိုဒါmessage တွေပို့มาဗောနော် okay အဲ့တော့ဘယ်ပေါ်တော့ multi လဲဆိုတော့ multicast routing တွေပဲပေါ်တော့ multi ပါလေเนาะအဲ့တော့မိမိရဲ့ rendezvous point router ရဲ့ multicast routing တွေပဲပေါ် multi ပြီးတော့เนาะ message တွေကိုအနည်းဆက်ဆုံး RPC ကိုပို့ဆောင်ကြလိမ့်မယ်เนาะကောင်းပြီနောက်ဆိုရင် zero anycast RP issue ကိုတစ်ချက်ကြည့်ကြည့်အောင်အခုဆိုရင်ဆရာတို့ဒီမှာပြလာတဲ့ topology မှာနော် zero rp ဒီမှာတစ်လုံးဒီမှာလည်းတစ်လုံးအဒီ rp မှာလည်း zero ip သုံးပါပဲဥပမာဆရာ 3.3.3 ip ဒီမှာသုံးမယ်ဒီမှာလည်းဆရာပြင် 3.3.3 ip ပေးရမှာပဲ okay တူညီတဲ့ ip ကိုပေးရမှာအော်ဒီမှာ source ဒါလည်း receiver လေး okay အဲ့တော့ဒီ receiver အနေနဲ့ join မိဟေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ကိုသွား join မလဲဆိုတော့ anycast rp ဟလာအနည်းဆက်ဆုံးဒီမှာရှိတဲ့ receiver ကRP2 join มาပဲတင်ကြပေါ့ဒီမှာ C receiver နှလုံးကတော့တင်ကြပေါ့ဘယ်ကို join မယ်ဆိုရင်ဒါ RP1 ကိုလှမ်းပြီးတော့သူတို့တွေ join มาပဲ okay အော်ပြဿနာကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ topology မှာဆောက်ကြည့်လိုက်ရင်ဆရာတို့ multicast domain နှစ်ခုက separate ဖြစ်နေအောင်တွေ့လိမ့်မယ်เนาะဒီလိုမျိုးဖြစ်နေအော်ဒီ source ကလည်းเนาะသူ့အနေနဲ့ traffic ပို့ရင်သူပို့မဲ့ traffic ကဘယ်ဘက်ရောက်မှာလဲသူနဲ့အနီးဆက်ဆုံးက RP1 လीအဲ့တော့ RP1 C ဘက်ရောက်မှာပဲเนาะဒါမျိုးဖြစ်နေ topology နှစ်ခုကကွဲနေတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့တကယ်တော့ဆရာတို့ကတစ်ခုတည်းထားပြီးသုံးချင်တာလीမာတီကတ်ဒိုမိန်ကတကယ်တော့ရှိတာဆရာတို့သုံးမှာတစ်ခုတည်းပဲရှိမှာဒါယူမာတီကတ်ဒိုမိန်တစ်ခုနေနဲ့ဆရာတို့ကသုံးချချင်တာเนาะဆိုရင်RP တွေအားလုံးဒီ match the same information about sender and receiver စနာနဲ့ receiver နဲ့ပတ်သက်တဲ့တူညီတဲ့เนาะဒီ information တွေကို RP တွေအားလုံးက share လုပ်ရမယ် log ကိုလုပ်ရမယ်ပေါ့เนาะအဲ RP တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကလာစနာ receiver เนาะဟာဒီစနာ receiver တွေတူညီတဲ့ information through RP တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကဘာလုပ်ရမလဲ share လုပ်ရမယ်เนาะပြီးတော့ဟာဒီเนาะဟာဥပမာတစ်ခုဒီမှာ topology မှာဆိုရင်ဒါ RP နှလုံးပေါ့နော်သူတို့ဒီတူညီတဲ့ IP address ကိုသုံးရမယ်။နော်ဆရာတို့ဒီ RP anycast RP ကိုသုံးတော့မယ်ဆိုရင်ဒေတာပေါက် RP1 နဲ့ RP2 ကိုတူညီတဲ့ IP ကိုဆရာတို့အသုံးပြုရမယ်။ Okay receiver တွေကတော့ဘယ်လိုသွားမှာလဲဆိုရင်ဆရာတို့ left မှာဆိုရင်တော့နော်ဟာ left မှာရှိတဲ့ receiver တွေကတော့သူတို့သွားရင်တော့ RP1C ကိုသွားကြမှာပါနော်။သူတို့ရဲ့ shortest ကတော့ RP1 ပေါ့။ဟာလာဆရာတို့အကဲ right မှာရှိတဲ့ RP ဆိုလို့ရှိရင်နော် receiver ပေါ့နော် RP2 ကိုသွားမယ်ဆိုရင်ဒီ receiver ဒီ RP2C ကိုသွားမယ် okay ဒါ right ပြီးရင် RP2 ဟာ source နဲ့ receiver ကိုဒီကိုသိရမယ်နော် RP2 က source နဲ့ receiver ကိုဒါသူတို့ဒီကိုသိရမယ်ဒီကိုလည်းလိုတယ်အဲ့တော့ဆရာဒီမှာဘာပြဿနာရှိလဲဆိုတော့အော်RP ရ source နဲ့ receiver ကိုသိမယ်ဆိုတော့ okay ပြဿနာမရှိဘူးဒီမှာရှိတဲ့ RP1 တော့တွေ့မှာပဲနော်ဒါဒီ RP1 ကဒီ source ကိုလည်းတွေ့မယ် receiver လည်းဒါတွေ့မှာပဲလीနော်ဒီတော့ traffic တွေက multicast traffic တွေကပို့လိုက်ရင်ဒီ source ကနေပို့လိုက်မယ်ဆိုရင်ဟာလာတေချာပေါက် receiver IC ကိုရောက်မှာပဲလीနော်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ RP1 ကဒီ RP2 ကိုမမြင်တော့ဘူးနော်မသိဘူး okay
solution of beneficiary am a solution. Not illumio saru matigas separate, no matigas trabe nakutilo separate piano, sere pane, saru bounce and nine the less we saru dissolution of pishyama, MSTP dom. Adamu saru anigas apima bow dom as we MSTP look at it, matigas so discovery protocol, a don't be your chase of who, do okay, that's why you said, Matica source discovery protocol MSTP cell domain. So, yeah, no MSTP. Yeah, follow business. So, RP to connect to JAMA S, G, no source tree net, no group, no ladder. RD source net group, no la S, G, U, Avarai slowly me RP1 net, RP2 JAMA, no Avarai slowly me. Okay. MSTP ya. No la, ada so yin source karo betu bo. No, source karo mati IP sulle di IP bo. Di interface ma pida de IP bo. No, ala group karo mati gas group karo betu phit de da RP2 o tu po. Avarai slow me. Elo be RP2 wa le. No la, tu ga le ba lo me so yin S, G ne tu RP1 o win pi lo join bo lo yin da win join me. No, tu le join me. Okay? LMU, join a comma, donaga, patona, so not DP register, message, da S, G, da, nara, u, tacha, api router, you, nara, u, api one routerani, ma, api two, pure, pure, kaja, in patona, so MSTP, source at the message, don't be the two pure, the MSTP, nara, api one, api two, don't be the pull it out, seru, a palo colesu, the FRI slotted, nara, S, G, pilot, so, the air power dona, the solution. S, G, the pin message, no? Hala, the listening loader, the char RP, not the R router RP2, so RP2 one if you're the listening loader. Hala, RP1 or Banapula, let's go to Bure Kama, MSTP, so at the message, no, la, the poopy later. RP2 at the listening lome, pin to Palome, join message, and poop. Okay, the loop on them up. MSTP the bar top panel solution not a pin domain to use independent RP okay RP to connect cook not mommy not a deal RP to connect cook where need it not independent option it out the test and I would wear MSTP protocol at the top and be at it not pin domain not on a dinner cook pin domain out of pure me out you know so the pin domain RP at the long term Akashi name. Not blue web PSRD, not a QAD, not a protocol independent, the Matigas domain MR, the bouncer nine bootwear, MSTP at our top and pin nine. Are the MSTP who took Tara to the inter AS Matigas, not inter AS Matigas domain, go chase and I mutter, took Tara to party. Okay, at all inter AS Matigas. Domains or Barry Tommy Chase Aluyas or Master of BGP Dona Messuin. Madaga, yes, the Yabo. Okay, Daga, yes, Nayabo. As we need the ESD and Nia Jamale, Nasaru Paluyale, Inta ES Matigas routing, Chase Aluya, not the BGP Domo, Domido Serpalome, Inta ES Matigas, Go, Seru Tombido Chase Aluyale, the MSTBA, Dowle Top and Pinay. Okay. Raku de Masaru Tonga Melab Garo Anicat Inta ES Intra ES Matigas Gusia Ton Dama no Intra ES or Siatima Tona BGP Maton IGP Protocol Vesia no Tonama Tona Bido Siaima Api Nalongu MSTP Ton Bido Siachip Yame no Anicat Matigas Gusia Ton Dama okay Asatone Kama Siaga Auto Api Maton Siatoma PSA Ton Dama no Bootstrap router, no PSR, who told me over such a door. Okay, that's when you say chase a man left good yamino. Not a say a chain lover. Okay, any guess RP blue loomless or several balloons in router RP not who's not a router, two net router, three, not in a long, in a longer RP loom router. RP one, daughter RP two. Okay, RP1 the
loopback 1 interface ma 3.3 IMEI pe me router 3 ye no RP2 ma no RP2 lo me router ja lo loopback 1 ma tu le 3.3 IMEI pe me pi lo sia naw tha ba tat the da le so lo 101.1.2.2.2 no di IMEI na khu tat the da le loopback 0 ma ba lo phu twat le so lo tu na khu ja ma sa lo che phu lo de le ba tou ma le msdp no ala msdp okay msdp di ya ni ba pu ma so yin source admin message pu ma u no ala router 3 ya di source admin message ko tu listen lou nya lo lo di no ala sa lo di msdp ya pu le source admin message ko router 3 ya ya bi so yin router 3 ni ba bian pu ma le so yin ala s, g drive message ko tu bian pu ro ma no okay ga da jam lo sa au ni ne router 3 ne router 2 cha ma di msdp p ya lou de kha cha yin tou me loopback interface ip ya 101.1.2.2.2 ba lo le so loopback interface ka ma down li ala physical interface ka down na shin na u ma thai ba di ma link a da na link shi de bo physical link na link shi de na link shi me so sia akai p ya lou da ma sia msdp p ya lou de kha ma no p ya lou de so da ma sia tui de ma no p ya lou de kha ma akai da sia ka ip o physical interface ko tou pi lo twa lai me so yin di physical interface ma link a na link shi na sia da link na tou lai me so di link ပြုတ် သွား ပြီ ဆိုရင် ဆရာတို့ MSTP fee ဖြစ်သွားပြီလေ အဲ့ ဒီတော့ ဆရာတို့ အနေနဲ့ ဘာ တုံး လဲ ဆိုတော့ ဆရာ loopback ကိုပဲ ဆရာ ပြန် တုံး ပြူလာပါတယ် loopback ဒီ အကောင်း ဆုံး ပါပဲ เนาะ okay ဒါဆိုရင် comment တွေ ကတော့ လွယ် ပါတယ် ဆရာတို့ ခု ဒီ router 2 နဲ့ router 3 မှာ IP pin RP candidate loopback ဒီညမှာ loopback ဆရာက 1 ဖြစ်မယ် เนาะ ဒီမှာ loopback 1 ဖြစ်မယ် အဲ့ဒါ pin IP pin BSR candidate loopback 1 ပါပဲ เนาะ router 2 3 မှာ လဲ ဒီ တိုင်း ပါပဲ เนาะ IP pin RP candidate loopback 1 IP pin BSR candidate loopback 1 เนาะ router 3 လက်တာပဲ okay ဒီ command ကို save ရပြင်မယ် pin in thumb drive interface ကိုချင်းစီမှာ IP pin spam mode IP pin spam mode IP pin spam mode ဒီ server လိုက် ပြီးတော့ print ပေးမယ် pv solution တော့ server multicast traffic ကို ဇာ ပို့ ပြမယ် ဒီကနေ multicast traffic ကို ပို့ လိုက်တဲ့ ခါ ကျရင် user ပထမ ရောက် မှာဒီ data box BC01 server ရောက် လိမ့် အဲ့ ဆရာ ဘာ ထပ် လုပ် အောင် လဲ ဆိုလို့ရှိရင် ဆရာ အနေနဲ့ router 3 နဲ့ router 2 ကြားမှာ msdp ပြရလို့ပြရမယ် အားလုံးလို့ ပြီးသွားပြီ ဆိုလို့ရှိရင် multicast traffic ဒီ server ပို့လိုက် ပြီး ဆိုတော့ ਨੇ multicast traffic ဒီ router 3 စီ layer လာလိမ့်မယ် AI မှာ DC 020 ပါ တောက်လာပါလိမ့် okay ကောင်းပြီ အဲ့ဒါဆိုရင် ဆရာတို့ lab စလုပ်ကြည့်အောင် เนาะ အဲ့တော့ လာလို့ဖွင့်ရတဲ့ ဆရာအနေနဲ့ ဒီ theme เนาะ loopback interface တွေ အကုန်လုံး เนาะ ဆရာ OSPF နဲ့ advertise လုပ်ထားပြီးသား ဖြစ်ပါတယ် ဒီ lab မှာ IP ပေးပြီးပါပြီ OSPF နဲ့ လည်း ချိတ်ဆက်ထားပြီးပါတယ် အခု ဆရာ ဘာ လုပ်မလဲ ဆိုလို့ရှိရင် ဒီ ဆရာ အနေနဲ့ router တစ်လုံး ချင်းစီမှာ IP multicast routing IP pin spam mode တွေကို online ဖွင့် လိုက်တော့မှာ เนาะ အဲ့ဒါ ရင် လုပ်လိုက်မယ် အဲ့တော့ အခု ဆရာ router 1 မှာ ပထမဆုံး ဒါ input တွင်မဲ့ command မှာ kb0/0/1/0 เนาะ အဲ့တော့ ဆရာ router 1 ကိုသွားပြီ router 1 မှာ ဆရာ spam mode ip pin spam mode တွေ enable လုပ်ပြီးပါတယ်ဆိုရင် router 2 မှာ ထပ်ပြီးတော့ router 2 မှာ ဆရာ တို့ ထပ်ပြီးတော့ လိုအပ်တဲ့ interface တွေ ကကြတော့ g2/0 လို့မယ် loopback 0 လို့မယ် loopback 1 လို့မယ် okay asat command ni along ko router 2 ma input twin lite daw me okay router 2 pv solution ni aku thap twa ma router 3 le ba router 4 router 3 ba no 3 le twa lite daw me router 3 le command tu tu be no router 3 ka 0/0/1/0 0/0 ရေ 1/0 ရေ 2/0 မရှိဘူး pin loopback 0 loopback 1 router 3 မှာအခုဆရာ command input တွင်လိုက်ပြီ router 3 မှာ input တွင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်အခုဆက်သွားမှာ router 4 router 4 မှာ gigabit 0/0 ရေ 1/0 ရေနော် loopback ကမလို့တော့ loopback interface ကိုဖယ်ပြီ
router 4 ပြီးတော့ router 5 router 5 လက်တူပဲเนาะ ကောင်းပြီ အဲ့ဆိုရင် အခု လက်ရှိနေထားရ ဆရာ IP ping spam mode တွေလည်း အားလုံး ဖွင့်ပြီးွားပြီ ဆိုတော့ အဲ့တော့ ဆရာတို့ BSR ကို သုံးမှာဆိုတော့ BSR နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ comment ဆရာကို ရိုက်မယ်เนาะ IP ping BSR candidate 2.1 2.1 ကိုလုပ်မှာเนาะ 2.1 3.3.3 အဲ့ဒါ router 2 မှာ အခု ဆရာ ဒီ အခု ဆရာဒီ comment ကို input တင်လိုက်တော့မယ် ဒါ router 2 က router 2 ပြီးတော့ router 3 ဒါဆို ဆရာ RP နှလုံး သုံးထားရယ်เนาะ ဒီ topology မှာ ဆရာ random point router နှလုံး သုံးထားပါတယ် okay ဒါဆိုရင် PC 01 နဲ့ PC 02 ကနေ IGMP join ဝင်လုပ်လိုက်တော့မယ်เนาะ PC 01 ကိုသွားမယ် IP INT G0/0 IP IGMP join group 234.234.234.234 ကိုသွားမယ် okay pc 01 ပြီးတော့ pc 02 ကိုထပ်သွားမယ် ip ping join group 234.234.234 ah sorry ip ping not there ip igmp okay ဒါဆိုရင် ဆရာ server ဘက်က နေ ပြီးတော့ multicast trabe 234.234.234.234 ဆရာ ပို့ကြည့်မယ် ဘာလို့ ဆရာ နေ ပဲ ပြန် လာမလဲ ဆိုတာ ကြည့် အောင် နော် ဆရာ လာမ PC 01 ဆရာ နေ ပဲ ကို ရောက် ပါလိမ့် မယ် အောင် ဘာ ကြောင့် လဲ ဆိုတော့ PC 01 က nearest က နော် သူ ရဲ့ nearest က DRP1 သူ ရဲ့ nearest က လည်း DRP1 okay ဒါ ကြောင့် လို့ multicast trabe ပို့ လိုက် ပြီ ဆိုရင် PC 01 server ရောက်မယ်။ ဒီ back program မလာတော့ဘူး။ ဟုတ် ဖြစ်ပါတယ်။ Okay, hobby ဆက် server ကိုသွားမယ်။ ping 234.234.234.234 ဒီ back နော်ငါးပါလိမ့်မယ်။ Okay, now server ကိုဆောက်ကြည့်အောင်။အခုဆိုရင် server 101.001 ကနေပဲလာတာကိုမြင်နေရပါတယ်။ okay 101.001 ကပဲလာတယ် 102.001 ကနေလာတာကိုဆရာတို့မတွေ့ရသေးဘူးကောင်းပြီဒါဆိုရင်အခုဆရာတို့ဖြစ်နေတဲ့ပြဿနာကိုဆရာဖြေရှင်းရမှာဘာကိုသုံးဖြေရှင်းရမှာလဲဆိုရင်ဆရာတို့ခုချိတ်ဆက်နေတဲ့ lab က any gas rp เนาะโอเคအဲ့ဒါကိုဆရာတို့ဖြေရှင်းရမှာအခု random pool point router ကနှလုံးရှိနေတယ် rp1 နဲ့ rp2 ဒီ router နှလုံးကြားမှာ ဘုသူ့တော်မီဆာဖြည့်ရှင်းရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် MSTP Okay ဒါဆို MSTP အတွက်ရရမယ့် command ကိုကြည့်အောင် MSTP အတွက်ရရမယ့် command အခုဆရာပြထားတာဒီ router เนาะ router 2 ကနေရရမှာပေါ့ Okay router 2 originator ID မှာတော့ loopback 0 ဒီမှာထည့်ထားတာเนาะ 0 ပါ Okay loopback 0 loopback 0 ဒီ 10101 နှုတ်တာပါ ဘက်က RP2 ဆိုရင်တော့ loopback 0 ဒီ 2.2.2 နှုတ်တာ အခုတော့ router 1 မှာထည့်မှာဆိုတော့ IP MSTP ပြီးရမှာ ပြီးရသည် 10101 ကိုဆက်ထည့်ပါလေ ဆရာထည့်တာ router 2 မှာထည့်တာနော် router 2 sorry router 2 မှာဆိုရင်ဆရာထည့်ရမှာ 2.2.2 ကိုထည့်ရမှာနော် sorry ပါ IP MSTP ပြီးရ router 2 ကနေပြီးတော့ router 3 ကိုလှမ်းထည့်မှာနော် router 3 မှာပေးထားတဲ့ loopback 0 2.2.2 okay pia 2.2.2 connector source ကတော့ loopback 0 နဲ့ เนาะ ဆက်သွားမှာပါ loopback 0 ဒီဘာကိုညွှန်တာလဲဆိုရင်ဒီ 1.1.1 ကိုညွှန်ကြတာပါ เนาะ ဒီ source id နဲ့သွားမယ်လို့ပြောတာပါ originator id ကိုလည်း loopback 0 1.1.1 လို့ပဲညွှန်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်เนาะ originator id ကเนาะ ဆိုတော့ mstp မှာ originator id ထည့်ပေးမှာဖြစ်မယ် မထည့်ပေးဘူးဆိုရင် ဆိုတော့ MSTP ဟောလာဒီ PR နှစ်ခုကချိန်မှာမဟုတ်เนาะဒီ
आइडिया लेता है डुबेन साथ आलू आइडी टैंबुवा से लो इनको तो यूं तो दिया लगे हम यो सुनिए आइडिया ना स्टीबीपी आ ना दस उन्हीं का सीओ टिको मैं उसे आसाब लो इनको तो नहीं और थे मारा टाटू मा फिर पी इन सरो आईडी एमएसटीपी ओरिजिनल आइडिया लिपर सीओ इनको तो नहीं पावे ओके दस उन्हीं राउटर टू तो अभी वो अभी सुरो अकु ठठे यामा राउटर टू ओके ऐसे अधिको मैं गु ठेरे खामा कुछ या भाप्या चंदले सुरो आईपी एमएसटीपी पिया सुरे कोमनी इसे अन्य रहने आईपी एमएसटीपी ओके नाम ऐसे बात सुरे पिया पिया नाम ऐसे क्वेश्चन में ठठे नहीं में और पिया आईपी डाउन ने भी पिया आईपी के बलाव ऐसे ही वन डो वन डो वन डो वन चे बारे दिखाते हैं अब ना सर आउट आठ वीस हुआ उसे अलग थे या मैं वन ओ वन चुका हूँ ओके अरे वन ओ वन है ना मस्त यार क्वेश्चन में ठगन चिया ओके तुम्हारे रिमोट ईएस असल बीजीपी तो नहीं सुनी तुम्हारे रिमोट ईएस ने सर तो आ ना रिमोट ईएस बीजीपी उसे तो मुझे ढाल नहीं ईएस ना ना ओके यार सुधर दे यार इंसान अनाक हो गया अरे बीजीपी तो ना रेसोल्यूशन से लो ता इन ता ईएस मार्टिकेस राउटिंग से तो आवा भी अगर उसे यार ओ इंट्रा ईएस पोंजाने में से आप जा रहा चलो नूरा बाउ कुन्ह डे सोर्स ने वैसे तो आराम अच्छे पारे कुन्ह डे सोर्स का रो लूप है जीरो होता है अच्छे पारे पी आईपी एमएसडीपी और जनेटा आइडिया ले लुपा जीरो रचे पाले ओके एना कॉलेज भी लुपा जीरो से टू डॉट टू डॉट टू दोनों आना टू लाइक मैं ओके सेव करना सावा आना दसवीं सेव एमएसटीपीपी या ना तलार आप ट्री पाले में ओके एमएसटीपीपी या अतवा भी वन ओ वन ओ वन राउटर थ्री हुए राउटर टू हुए जी जी आओ ओके ऐसा आप अभी तासो ये सेरो टू राइ मैंने सीधा है फिर राउटर थ्री माले टू राइ मैंने था सीधा है ना ओके सेवी वाई जो सुन सेरो पिन आओ नहीं साबा पकाने पिन जी आओ ना साबा पकाने भी रो मार्टिकेस ट्रबी थप्पू में डी दिखाओ याओ मा पीसी जीरो वन सीले याओ में पीसी जीरो टू सीले याओ ना पीसी जीरो टू ले ज्वाइन में से पूरा भी वाई ओके ज्वाइन है ना कम दसवीं सेरो साबा पकाने पिन आइटो में नारों मारो वन ओ वन ओ जीरो जीरो वन सी आवे लाए ठीक दिखाओ का वन ओ वन ओ वन ओ टू ओ नंबर जोंस यानि चलो सीओ मार्टिकेस ट्रबी दिख जाना बाले में ओके दासो ये एनी केस आपी ने एमएसटीपी टेंगन जाओ नाले में लो सेयर यूज़ आवे ना